turamenya ikintu na kimwe kuri Yesu, hari ikintu cyari mu mitima yacu twaramukunda. Kumukorera n'umuriro kandi atabintu byinshi cyane uramenya kuri Bibiri ivyo ivyita urukundo. Imana utiyumvira igihembo na kimwe, utiyumvira merci y'umuntu n'umwe. Ikibazo si n'abantu, ikibazo ni wewe nyene. Hinduka wewe nyene hejuru ubikemura indani. Urabiza tuyu muzi nawe uranduye, igiti ntikizosubira kunaka ugira uza honyene. Wumvise Imana. Nagomba dushishikare ikigwa cyacu twagitanguye ku munsi w'Imana, turagikomeza ku munsi wa gatatu. Munsi wa gatatu twaganiriye ibintu bikomeye bidasanzwe. Abo twari kumwe ndizera ko ariho ibintu bikomeye cyane bakiriye. No munsi nagomba tubandanye n'ikigwa cyacu ibanga ry'inyenyeri. Amen. Ibanga ry'inyenyeri. Munsi ndaza kuvuga ibintu wirase kuzo buri kuravyumva kandi ubitahure. Amen, amen. Nashaka tujane hariya muri Matayo igice cya 2 uhere ku murongo wa mbere, niho twakuye ikicigwa ukaba dufatiyeho. Yesu amaze kuvukira i Betelehemu mu gihugu cy'Yudaya ku ngoma y'umwami Herode. Bana Imana nagira umuntu numwe atumviriza neza ivyo ariko aravuga, byumvirize kuko birakomeye. Niho hari umutima w'icigwa ndiko ndatanga. Haza abanyabwenge bavuye iburasirazuba baja i Yerusalemu. Mwumva ibintu vyabaye. Yesu amaze kuvuka, haza abanyabwenge b'inyenyeri bavuye Yerusalemu. Barabaza bati umwami w'Abayuda yavutse ari hehe? Ikibazo babajije ngiki, bavuze ngo umwami w'Abayuda yavutse ari hehe. Twibajije ikibazo, mbega iyi information bayikuye hehe? Iyi information yuko hari umwami yavutse, ko hari umwana yavutse, yazananye hehe? Bayikuye he? Ubandanije Bibiliya twishura. Kuko twabonye inyenyeri yiwe. Kuko twabonye inyenyeri yiwe turi burasirazuba. Twayibonye turi burasirazuba. None tukaba tuzanwa no kumushengerera. Atu rero tuzanwe no kumushengerera. Umwami Herode avyumvise ahagarika umutima n'abi Yerusalemu bose. Urakoze cyane. Bano Imana ngibi ibintu vyariko biraba. Muri ibi bintu Yesu yavuka ari ibintu bikomeye cyane by'imhemu byabaye. Nifuza gutahura, nifuza kabisa kubitahura. Bibiri tubwira ngo Yesu yaravuze. Mwibuke mwese ibyabaye Yesu yavuka. Yaragiye avukira i Betelehemu kandi avukira ahantu mu bwato bw'inka. Bibiri tubwira ngo baratora umwana. Uwo mwana baramutora ari we Yesu. Mugabo abandi bari burasirazuba, abanyabwenge b'inyenyeri ngo bari burasirazuba. Hanyuma bobo ntibari kumwe na Yesu. Mariya ntiyari yanababwiye ibyabaye. Niho Yesu yarakivuga. Mugabo aca babona inyenyeri. Nga iyo nyenyeri babonye bitubwiye ngo yari inyenyeri yiwe. Twese tuvuga ati inyenyeri yiwe. Umwana mu buryo bw'umubiri ari mu bwato bw'inka Betelehemu. Mugabo iburasirazuba babona inyenyeri yiwe. Hama abo bantu biritubwira ngo bari abanyabwenge bivye inyenyeri. Mu yandi majambo bari bafise capacité yo kubona inyenyeri cya mbere. Hama cya kabiri bari bafise na capacité yo gusoma ibiri muri iyo nyenyeri. Hama babonye iyo nyenyeri baca bayikuramwe ama information akomeye cyane y'uwo mwana batarahura nawe. Biritubwira ngo baca baramenya ati uyu mwana avutse n'umwami w'Abayuda. Hama ntibagiye no kwa Mariya, baca baja kwa Herode batangura kuvuga ivy'uwo mwana. Herode aca babwira ngo acamagara
abantu bari mu vy'Imana kugira babaze ivyerekeye umwami w'abayuda. Baramusigurira, baje kumusigurira acabwira abo banyabwenge ati nimugende iyari mugende gutohoza ivy'uwo mwami. Ibi byose bituzana ahantu dutahura ko umuntu wese yavutse hariho uruhande rw'iyo rw'umubiri ushobora kubona tuyi n'umubebe ari ngaha ukamwakira mugabo ku bantu b'impwemu bashoboye kubona n'icyo twita inyenyeri yiwe, kandi iyo nyenyeri yiwe bashoboye kuyikuramwo ama information nawe wamuvyaye utaramenya. Kamya ati umwana afise destiny ikomeye cyane, uyu mwana aje gukora ibintu ibi nibi bagashobora kumenya ubunini bw'uwo mwana kiri ruyoya, mugabo babimenyeshejwe n'iki? Babimenyesheje n'ico beyise inyenyeri y'umuntu kanaka. Imana ishimwe cyane. Ibinye mwishengero areba atabitahura mugabo n'abandi barubitahura, mugabo mu isi y'umwijima ibi ni ibintu batahura, iyi ni rangaje yabo bayitahura cyane. Ibijyanye n'inyenyeri ni ibintu batahura ku rugezo mbere ishengero nibaza ko itarashika gutahura ivyo bintu. Amen. Ariko kuvyerekeye kuvuka kwa Yesu, raba ivyerekeye inyenyeri n'ama information ari muri iyo nyenyeri vyaze bimaze gusohoka. Rero nagomba uno munsi tumere nk'abantu baduga gatonyi, dutangure kurabira hamwe ibintu kanaka biba iyo inyenyeri y'umuntu itanguye gukayangana. Ivyo nabaganirije naberetse ko kenshi intambara ziba mu buzima bwacu, hari igihe duzitirira urwanko, hari igihe duzitirira ishari, hari igihe duzitirira bijya na biriya, mugabo ubwo rwanko rwavuye kuki? Iryo shari ryavuye kuki? Hari n'igihe twiyumvira tuti ni kubera gusa juste bajya abantu ntidukundana, buriya bwoko ntitwumvikana, biriya bintu biriyo ukavyita ibintu by'umubiri, mugabo bamwe zimwe muri izo ntambara ari izifatanye n'icyo kintu kimwe kiri ku buzima bwawe kumbure wowe utarasobanukirwa. Amen. Hari abantu bagwanywa intambara zidahuye naho bageze. Hari abantu basanzwe muga ibintu biba bako bidasanzwe, umuravye gutya n'umuntu asanzwe, muga ibintu biba mu buzima bwiwe birarengeye urugezo rwiwe. Kavuga icyo shatse kuvuga, birarengeye ivyo yari kugwana navyo. Kubera iki? Ni kubera ko intambara z'umuntu zategezwe kuba zingana nawe nyene amaze kugera mu bintu kanaka, mu biboneka. Mugabo ari intambara ziza mu buzima bw'abantu bidafatanye n'ivyo bafise mu maboko, bidafatanye n'ico bari, mugabo bifatanye n'ikimwe mu bari batazi. Ibintu vyinshi bikaba, umuntu akagwana na bijya akagwana na biriya, mugabo n'abantu canke n'isi nkemu iri kirashaka kurekama no gutwara ikintu kanaka kiri ku buzima bwiwe. Rero muri iki cigwa vraiment nagomba mbanze ndabasubize gatonyi kugira mutahura ibintu vy'imwemu ngene bikora. Aha vraiment turi mu ishure ry'ivy'imwemu, turi mu ishure ry'ivy'imwemu. Nagomba ndabasubize gatonyi mu musiguzi, musiguzi 9:11. Ndasubira nitegereza musi y'izuba. Uyu ni Salomo ariko aravuga ati naravye musi y'izuba yuko mu gusiganwa impayamaguru atarizo zisiga abandi, kandi bavuze impayamaguru bariko bavuga abantu bazi kwiruka nk'abatlete, abantu bazi kwiruka. Mwani majambo ikintu cyamutangaje Salomo mu kubona impayamaguru atarizo ziba zisiga abandi. kandi mu ntambara kw'abanyenkomezi atari bo batsinda. Ikindi cya kabiri cyamutangaje no kubona mu ntambara abanyenkomezi atari bo batsinda. Cya gatatu, kandi abanyabwenge ko atari bo baronka indya. Icya gatatu cyamutangaje no kuntu umuntu w'umunyabwenge aciye ubwenge atari baronka ivyo kurya. Fakati ibintu mu buzima byarantangaye, munsi y'izuba ibintu byarantangaje. Ni gute impayamaguru atari zo zisiga abandi? Ni gute abanyabwenge atari baronka ivyo kurya? Ni gute
bavuze gute? abanyenkomezi mu ntambara atari bo banesha. abanyabwenge atari bo baronka injya. Abanyabwenge bari broke, barakenye, bamerewe nabi. Mugari abantu kwishure byari bijuju muzi muga ubaravye nibo bicaye mu ntebe z'abanyabwenge. Salomo ivyo yabibonye munsi y'izuba. Ibandaniriza kandi abakerebutse ko atari bo baronka itunga. Ati vyerekeye itunga subujanja. Urana ari umuntu ubonye arakerebutse aracanganya agacanganya. Mwe ivyerekeye itunga ikintu cyantangaje saba kerebutse. Bama bisanga bicaye muri iyo ntebe y'itunga. Mwijambo rimwe yavuze ati natangajwe no kubona injustice mwisi. Bari bagomba babwire rero kwisi yuzuye mwe injustice. Iyi si Salomo yabonye ni nyene turimo. Ukaburyamye gusa ngo ndi umunyabwenge narize. It's okay. Mga ushoboye kuba umuntu wa mbere agowe hamwe n'ubwenge bw'iwawe. Iyi kategori y'abantu bameze gutya Salomo yarababonye. Mga je ngomba twimbe ni gute umuntu niwe azi kwiruka gusumbya abandi. Mga arafait de compte yamayisanga atari we yasinze, yamayisanga atari we yasize abandi. How? Yisanga atari we yasize abandi gute? Biva kuki? Hariyo niho cyatangura hejuru y'ivy'umubiri kujya ivy'imhemu. Niho atangura kwentervena ivy'imhemu. Kandi nagomba ndababwira Imana umunyamubiri azokwama mu victime hano kuri nose. Isi imhemu iri hejuru y'isi y'umubiri. Reka menda bivuga ukuntu ibikorwa by'imhemu bizokwama bitsinda ibikorwa by'umubiri. Vyumvikana ngo n'iryari umunyenkomezi adatsinda urugamba kandi ari we yari karifye kurusinda. Biroroshe ni gihe hari undi muntu atari ka fonctiona gusa mu nkomezi z'umubiri ariko ariko arashiramo n'indi touche spirituelle. Ni gute umunyabwenge azi gupanga business neza, azi gupanga abakozi neza, azi ingene barangura, yize neza, mga inyuma ya vyose akamayisanga itunga ritari mu maboko yiwe. Nuko icyatungishije uwo wundi muntu si ubwenge, kuko iyo biba ubwenge niwe yarabufise ahubwo none gutunga. Rero nagomba ndababwire ngo inkomezi muzongere ku buzima bw'impemu, ubwenge mubwongere ku buzima bw'impemu, ugukomera kwawe, ubukerebuzi bwawe ubwongere ku buzima bw'impemu, kuko isi yuzuyemo injustice. Amena. Yuzuyemo abantu bari Imana bavuze umukerebuzi ngo umuntu yari kwiyo nyenyeri yo kwakira ico kibanza. Yari kwiyo nyenyeri Imana yamushize kiyo grace yo kuba imbere aho hantu. Mga habiki mu gihe yisanga atari wari imbere. Umunyenkomezi Imana yamuhaye grace yo gutsinda urwo rugamba. Mugabo habiki igihe yisanga yakubiswe hasi n'abantu kanaka batari kumukubita hasi. Ano atangura ku intervena ibintu by'impemu. Nyiganza mugeza mubwiye ati kaze mu ishure ry'iby'impemu. Kuriko abantu bagenda nibazo badafitiye inyishu. Haba iki ku buzima bwanje kubera ikibi isi ndiko ndayikubwira irimo injustice. Kandi asindi ndavuga injustice ijya yajyanye. Ndiko ndavuga na injustice spirituelle baho. Aho mu rutonde rw'ivy'impemu ni wategerezwa kwakira ibintu kanaka. Mugabo kubera ko umuntu agusumba igico twita spiritualité de la vie, acaja hejuru yawe, aca yisanga imbere nawe uri inyuma. Kubera juste yagusumbije ico twita ubumpemu bw'ubuzima, yagusumbije ama principe spirituel ngena akora, yagusumbije kumanipira isi impemu, yagusumbije
kumenya ingene ibintu vy'imhemu bikora. Itunga ryawe reka ndavuga ndi kuntu ivyari suppose kugutungisha bishoye kumutungisha wowe ubona. Ushoye gukomera amashi umuntu yo gukomera amashi kubera iki yagusumbije kumanipira isi impemu. Ushoye gukorera umuntu ubandanije ngaha yanabivuze ati ikintu cyananganye no kubona abaganwa bagenda n'amaguru ati abantu basanzwe bakagenda ku mafarasi. Mwani majambo abantu batari suppose kujya ku ifarasi akaba aribo bazijako. Mwani majambo bashoboye gucuramika ibintu. Ivyo bintu babicuramikira hehe? Mwisi impemu ni wafatirwa amategeko. Aya mategeko tubona mwisi y'umubiri aya ni mato cyane. Mwisi impemu ni wafatirwa amategeko agenga ubuzima bw'abantu. Hari abantu ari mahazwa atari mu inosi boneka ngabahazwa spirituellement. Ibijanye nabo bifatirwa handi hantu bama bisanga ari victime y'ibintu kanaka. Kubera iki isi impemu iramuresista cyane hama nawe arasinziriye. Nazo ikintu cyanangaje musizo nukubona abantu batayisipoze kuronka ibintu ari bo bihagazemo. Amena. Ivyo rero muri kino cigwa nivyo sengera kugira ngo ivyiwawe bibi vyiwawe. Ivyiwawe bitari mu maboko yawe bigaruke mu maboko yawe mu izina rya Yesu. Haleluya. Bina bugi ibi bintu ndiko ndabigisha sinifuza ko ari connaissance omenya, nifuza ko ari ibintu wo pratika. Haleluya. La fois passée nahawe intahe n'umukobwa umwe wa hano. Amvuze umukobwa simvuze ko ari umwana n'umuntu akuze. Hama arambwira ati pastor biratangaje natangwe kugira intambara z'ibintu uri uratwigisha ubu nyene ugitangura kubitwigisha ati habaye iki. Ambwira ati jewe nabonye umuntu anyandikira kuri Facebook ari mu bihugu by'Abarabu. Ambwira ati nakuravye ndakugomwa uri myiza ugitangaza. Mana Facebook nayo tuyishaka amafoto akosowe. Ati vraiment turi gitangaza nagukunze cyane. Nipfuza kukuzamura mu buzima. Ati nipfuza ingene nohindura amateka y'ubuzima bwawe. Nyemerera twabagenzi. Nyemerera ndakwereka ingene ubuzima bwawe ndabuhindura une fois pour toutes nagira umuntu azosaba kumenya nuko uri wa wundi. Hari abantu bakavuga ati simbe narahura n'umuntu nk'uyo mana we. Ati wenyemerera ndakwereka ivyo tugira. Tariko atangura gushaka udukondisyo twambere. Ndakunda abantu rero bamaze kumenya ibintu vy'imhemu babistopera hagufi. Atanga kumbwira ati umviriza mugabo rero ma WhatsApp yawe hama dutelefonane kuri call video. Nyamusista kubera twaje kwigira none uyu muntu icyo kinakunze kuri jewe ni giki. Abonye iki gitumye yumva umenga yo kwinvestisa muri jewe. Mbega ya call video yo agamije iki? Mbega inyuma yibi haza gukwirikira ibiki? Hama baraganira bikenya arumva tuyi musi umuntu mwiza. Hama cyavuga ati tumviriza cyo ivyo bintu sishowe nidushowe kugiranira amasezerano nawe. Hagarika bandanya n'ubugenzi nawe mwana ufitani bugenzi. Bari Imana muri gicigwa nifuza kugutahuza ko abantu bose wumva bagufitiye impuhwe nyinshi ntibisigura ko ari impuhwe. Okay, bivuga ngo abo tunigana sabiki abo tunigana sabi nyama n'amaraso mugabo iyi verse ndaza kwisigura mu mwanya nibisigura ko Satani adakoresha binyama n'amaraso. Ntibavuze ngo abo Satani akoresha sabi nyama n'amaraso, bavuze ngo abo tunigana. Mwani majambo ashuwe gukoresha binyama n'amaraso mugabo abateguye ivyo aizo nama zigiwe ashura kuba tarabinyama n'amaraso. Umwasi dufise
atuma abo bantu arungika abo bantu suwe inyama n'amaraso naho vyigirwa sa inyama n'amaraso mbwa abakozi biwe bamwe turigana bamwe turasengana bamwe turukorana mu biro abandi tudandazanya ku masoko hari niho ngomba ko mutangurira guca ubwenge bamwe n'abagenzi kuri Facebook n'abagenzi kuri TikTok mbwa mwamwe muri abo n'abakozi biwe bashoboye kuba atarabavuga ngo saba inyama n'amaraso mugabo ari abakozi baba ataraba inyama n'amaraso. Haleluya. Rero icyo ngomba kukuzana hano ngomba kuzana mu buzima ube aware ube conscious y'ibintu bigenda biba kugira ngo ushobore gutahura ingene uzigama ikibitsanyo wahawe, ingene uzigama umugisha uri ku buzima bwawe, ingene uzigama grace Imana yagushizeko. Amen. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Alors, no munsi nagomba mvuga gatonyi. Sano wamaze kumera nk'umuntu abyinjiramo gato mugabo ngomba njibwiye na gatonyi. Ari umwana umwe yigeze gushingira intaha imbere yuko mbandanya. Ibi byose niko bababwira nugira mu tawari ibintu by'impembo. Ati nayifise mu onkre. Ati mu onkre yagwaye akaremba kugira kire. Muri famille hagwara umuntu wundi. Hama uko aremba uwo muntu niko onkre yakira. Apfuye yabakize yacabyuka. Ati ivyo urabigendereje. Ati nose bakubigendereza bimaze kwiciro nyinshi ndabiraba gutya. Porudire yuko ari abantu bari kubarabaho n'ubuzima atari ubwiwabo. Reka tu avance. Alors, niko nabwiye ngo hari abantu bashobora gusoma inyenyeri z'abantu kandi abo nyene nibo bashoboye kuziba. Abo nabo ni bande? Harabo bishe abanyabwenge ngaho b'inyenyeri, hari n'abandi ngomba mvuge ngaho abamwe undi yindi migwe y'abantu bashoboye gusoma inyenyeri z'abantu harimo abapfumu. Mvuze abapfumu mumve n'abarozi, ibyo bintu namanda bifishira hamwe. Amen. Abapfumu n'abarozi. Abakabiri n'aba faux prophètes, aba faux pasteurs, aba faux apôtres n'abandi bari mu bintu by'Imana ngabo batari muri byo bashoboye kurokariza neza umuntu wari we n'ikintu Imana yashyize ku buzima bwiwe bakakimanipira. Abandi n'aba manipulateurs. Praise God. Abapfumu, abarozi, abamanipulateurs, aba faux prophètes, aba faux pasteurs, aba faux enseignants n'abandi. Abantu bari spirituel bashoboye kumenya uyu muntu ninde afise ikintu nyabaki cyo mfashiki. Amen. Abo bashoboye gukora uburyo bwose, bashoboye kurira n'ikiguzi cyose gishoboka juste kugira ngo bibe ibintu by'abantu kanaka. Ariko bari yumvira abantu bahuye nkaho mu buzima. Reka kwiyumvira birebire resko. Reka tugendera kwiyumvira ibintu birebire. Hallelujah. Ati pasa kubera ikabo bantu bahari ni nk'ama antenne ya Satani. Ni nk'ama antenne. Sinzi ko nkoresha ijambo umuntu wese ashaka gutahura. Ni nk'aba associé biwe. Ni nk'abantu bakorana nawe. Ni nk'abantu acishamo ivyo agomba gushitsa n'ivyo agomba gukora mu buzima bw'abantu. Bo bashoboye kuba bamwe babikora babizi, abandi babikora batabizi, mugabo
satani ngene akora ibintu nivyo ngome ndabereke ngaha ategezwa kuronka umuntu kanaka bakorana. Amen. Somera tujane hari yanye muri Jérémie 29 verset 11. kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvirako ni jewe uhoraho mbivuze. Kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvirako Imana ni je uhoraho mbivuze. Ko ari ivyiyumviro vy'amahoro. Ni ivyiyumviro vy'amahoro si ivy'ivyago. Atari ivy'ivyago. Kugira ngo mbahe ivyizigiro vyo mwiherezo ryanyu. Birivuze ngo kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvirako. Mu yandi majambo Imana yacu ni Imana iplanifya imbere yuko ikora ibintu. Imana nikorera mu kajagari. Imana ivyikora irabitegura. Hama ivyo yateguye ifise n'abakozi babishitsa mu buzima bwacu. Vuga ati vyiyumvira Imana inyumvirako. Vuga ati migambi Imana ifitiye. Vuga ati integuro y'Imana ku buzima bwanje ni y'amahoro. Tubanze twumvikana ko Imana ku buzima bwawe irafise plan, irafise integuro. Iyo nteguro ishika gute mu buzima bwacu? Ingene ishika mu buzima bwacu, Imana nisokora ukuboko kwayo mw'isi y'impemu ize gushitsa iyo nteguro yayo mu buzima bwacu. None ikora gute? Ikorana n'abantu bayo bitwa abakozi bayo, abakozi b'Imana. Hama mvuze abakozi b'Imana nimubona umugabo yambaye ikoti na mikrofone w'umupastori. Imana ishoboye gufata umuntu wari we wese ikamukoresha ivyigomba mu buzima bwawe. Amen. Rero umugambi w'Imana naho uri ngaho ntushitswa n'abamarayika gusa. Umugambi w'Imana ushitswa n'abantu bayo. Imana ishirako ubuntu kanaka kugira ngo bakwinjize mu vy'Imana yateguye kera kuri wewe. Praise God. Vyumvikana ngo hagati y'umugambi w'Imana n'ubuzima bwawe hari umuntu yitwa umukozi w'Imana akorana n'Imana kugira ngo ivy'Imana yateguye kuri wewe ibishitse kimwe ku kindi. Praise God. Iyi ni protokole y'Imana ingene ikora ibintu. Iyi ni protokole y'isinkemu ingene isinkemu ikora ibintu. Ashoboye kutaza directement, Amerika ashoboye kutaza directement, mugabo ashoboye gukoza umuntu bakamushiramo grâce kanaka, bakamushiramo ubwenge kanaka, akaba ibintu kanaka, ngo uwo muntu akisanga mu buzima bwawe kugira yuzuze umugambi Imana igufiseko. Amen. Imana ishimwe cyane. Mugabo rero Satani wavuye ahinduka Satani yahora ari Luciferi. Uwo Luciferi yahoranye n'Imana kandi yari muri conseil y'Imana. Mu yandi majambo arazi ingene Imana ishitse imigambi ku bana bayo. Amen. Satani ntiyagira umuntu amubona nk'umuntu yahoze kuri inosi. Satani azi inosi igihe yakoroka. Ahandi yahoranye na data mu ijuru. Ari mu marayika mukuru mu bandi bamarayika. Conseil y'Imana nkuru yayisiyejamwo. Pour dire yuko ivy'Imana itegura ingene Imana ikora ibintu mvuga ukundi kuntu protokole y'isinkemu arayizi neza. Praise God. Mbwa rero amaze gukoroka nawe yubatse ubwami. Satani amaze gukoroka nawe yubatse ubwami twita isinkemu y'umwijima. Je twita isi y'umwijima n'ubwami, kandi ubwo bwami bwubatse kuri iyo protokole y'ubwami bw'Imana. Bwubatse kuri urwo rutonde. Ndakubwira igituma ni kubera Satani nta yindi inspiration afise, nta wundi mwigisha afise, ivyo akora nta handi yabibonye, nta Satan 2 ahari kugira mwigisha ivyo gukora. Nta wundi Satani arabirako afise, niwe araho nyene ngo ivyo akora yarikuyehe, nta nindi inspiration afise. None ivyo akora yarikuyehe? Yaravyize umunsi umwe. Yari muri conseil y'Imana, yari ahantu ho mu ijuru, arazi ingene isi y'impemu ikora, arazi na protokole y'isi y'impemu. Praise God. Alors kubwiyomvo nagumye bashika n'ahantu babwiye ko ubwami bw'umwijima burapanze neza.
Amen. Burapanze neza ku buryo ibyo bagomba gukora barabiplanifya, barabitegura. Umwaka ugiye gutangura barategura ibyo bazokora, ukwezi kugiye gutangura barategura ibyo bazokora n'abazobikora. Ndasubiramo, hari ababitegura basieja muri iyo conseil, hariho n'ababishitsa, baratandukanye. Amen. Bitegurwa n'abande, bitegurwa n'abari kuri level yo hejuru, bashoboye gusieja mu nama, abashoboye kwiga inama z'ubwenge ku buzima bwawe. Amen. Bibiliya itubwira akantu kamene gacishemwe. Ibaze Yesu umunsi wavuze ati Petero, Satani yabasavye. Nimumva kugira abasabe hari ahantu ibyo bintu vyabereye, hari ahantu vyigiwe, hagati nkeneye aba bana aba. Hanyuma sukubasaba gusa, burya vyizwe n'ingene boshikirwa, vyateguwe n'abahinga bakomeye ingene vyoshikirwa naho boca kugira abantu babashikire. Praise God. Rero ngomba kubazana hano mutahura ko isi nkemo, isi y'umwijima irapanze, ibintu birapanze. Bashoboye kwiga, bashoboye kugusaba wewe. Ngenza ko byahanye na Petero. Ngene banda, mumbize ko Satani yo wasaba mugize ubwoba. Reka ashoboye kugusaba. Ashoboye kuvuga ati okay, uno munsi mu nama tuzanyeyo uno mu general yitwa Claude. Ati uno munsi tukomeye twiga ku kibazo cya Claude. Ni gute Claude twomusenya? Ni gute bijanye na Claude twobihagarikiranye? Batangura kwiga nize nkomezi za Satani za Claude, nize nkomezi ziwe zitumbereye, nize faiblesse ziwe twocamwo kugira tumushire hasi. Iyo baburiye ngaho baca baje kuri level ya kabiri, ni bande bari hafi yiwe, ni bande bari faible bari hafi yiwe. Praise God. Anige bakwatase directement baciye mu ntege nkezi wawe. Level ya mbere. Level ya kabiri aho ku ntege nkezi wawe ntaco baharose. Mugabo mu bakwegereye harimo bayuda bari faible ku mafaranga. Mu bakwegereye harimo bari faible ku cyubahiro. Shati bibi cyingiro mujya muntu ingene two muri cyubahiro kamumvisha ingene yo kwicuyu cyangwa yo hagarika ubuzima bw'uyu yo cyaronka icyubahiro. Rimwe na rimwe no mu bagenzi bawe hasiri twakuri kumwe n'abagenzi bari bari mature, niba takuronka icyitwazo mu ntege nkezi wawe bashoboye kuronka icyitwazo mu ntege nkezi z'abakwegereye. Okay, muri aba banyegereye ninde noronkamwo faiblesse bayironka hama bagaca kuriwe kugira bashikire uyu. Praise God. Ariyo nkunda kuvuga ikijanye no gusengera abana bawe, gusengera umudamu wawe, umudamu gusengera umugabo wawe, kuko abo bantu bari hafi yawe, abo wowe wakurose arose umugore wawe akanka umwana wawe ashobora kudetruiza mu buryo bworoshye. Praise God. Okay. Ivyo bibaye gutyo kunda kwereka ko hariho icyo bireri bivuga ngo abo tunigana saba inyama n'amaraso. Ibi bisigura iki? Bisigura ngo aba bari kubariga ibijanye n'ubuzima bwanje n'ingene wo busenya saba inyama n'amaraso. Mbwa nikibugijwe ko boca ku inyama n'amaraso ari faible ari mu ruhande rwanje. Praise God. Nibisigura ko atawinyama n'amaraso ari afise faiblesse kuri kijya na kiriya botuma atumviriza genda umugerageresha iki, hanyuma tuzwa turose ingene umuryango wuguruka tumushikire. Amen. Amen. Nivyo ndiko ndabereka muri Bibiliya. Yesu mu kumushikira burya barabye mu bigishwa ninde afise intege nke. Baratora Yuda
ubona ko afite intege nyama baramushyira ahantu baramunegosha. Mwe mwibaza ko ujya mugambi wo kwica Yesu wari ko wigwa gusa n'abajya abantu? Eka wari umugambi ukomeye cyane wa Satani. Amen. Ushaka ati pastor reka ni Imana rero ngo Yesu ugira afe. C'est vrai, ni Imana rero ngo Yesu ugira afe. Mugabe ivyo onye kugira Yesu afe habanje kwinjiramwo ibintu bitandukanye. Mwibuke Yesu yarateye ikibazo ku bwami bw'umwijima. Satani yarica abantu akabazura, Satani yaratera ingwara abantu akabakiza. Yesu yari ikibazo ku bwami bw'umwijima. Hama bariga ingene bobigira. Harimo abantu bashoboye kwiga ninde afise intege nke mu bigishwa biwe tworonka twocako kugira tumuronke. Batoye nde? Yuda. Praise God. Reka tumukomere amashyi umufrere yicara. Haniho ntanguye kwinjira ahantu ndakwereka yuko abantu bagwanya ubuzima bwawe. Ubwa mbere nabimpemu. Ubwa kabiri abo bakorana nabo nabo mubiri. Bashoboye kuba ba faux prophète rero. Ashoboye kuba rero umurozi ari spirituel mugabo ari physique. Mushoboye kubana, mushoboye kujyana muri bisi. Amen. Nuwo mu faux prophète yambaye umubiri mugabo atleta ari spirituel. Ashoboye kumenya ivy'imhemu, ashoboye kumenya n'ivy'umubiri, ashoboye kubishitsa mu mubiri. Amen. Rero ahantu rero ngomba ko ushika mu gutahura nuko ivyo bintu vyose abo bantu ndiko ndavuga ukwiye gutahura ko ari amarembo umwasa acamwo kugira ashikire ubuzima bw'abantu. Kenshi turabitorera. Mama yahuye n'umufo prophète ngaha mu gisagara nyene aramuhamagara ngo mama nisangura akomeye atego ndakomeye ati vraiment nabonye ibintu bikomeye kuri wewe, nabonye ivy'Imana yambwiye kuri wewe, umugabo wawe arakugora nyamugora cyarayo umugabo bagira abagore batagogwa n'abagabo bangana gute? Ni bake cyane. Cyararaba ngo ashingwa arabibonye ngo nimwe ngo arakunda no kugutuka. Abagore badatuka n'abagabo bangana gute? Umugore araraba ngo ararose umuprofete Katamiti ati mama none wo maka nimero kawe ndaza kumandanya ndakubwira ibindi. Umukozi w'Imana no kwimaka nimero acarakamo yamaze kuvuga ngo umukozi w'Imana ubizi gute? Mama aragenda mwijoro na saa 3 abaratangwe kumwandikira nimba ayo makuru yatohoje gute ntavyo nzi, nimba yarabibonye kuko ashobora kubibona spirituellement ntavyo nzi. Ambwira ndi kandi umugabo we ntarataha, atego ntarataha, kandi ahorataha atevye nka saa 7 atego ti kenshi mbere arataha saa 7 zirenga. Ati asha uri Katamiti kwere ati ivyo byose urabizi? Ndabona jewe ndi umuprofeta akomeye. Uwo mudamu uko niko yateganya confiance umutima wiwe. Acaratangura iryo joro rya mbere amwihangane, ijoro rya kabiri ashaka kumubwira bya bindi nyene. Acataka kumubwira ati umviriza none wamaze kuryama? Ateko naryamye. Ati none fukura ishuka gatonyi ndabe. A prophet. Ivyo vyumvuka kumusenga ngo uri kumwe n'umuntu w'Imana. Bava ngo musinzi ngo ushaka gusanga ari intege nke petit. Intege nke. Ngo atangura kumupropose ibintu kandi akayogira. Umudamu arampamagara ati pastor je ndacanganye ikiwe. Ndi kumwe n'umuntu arabona. Ngo skana. Ngo araskana. Ngo arazuma. Ngo arazuma. Ati yambwiye nibi kandi vyose nivyo. Ati none pastor ageza hana saba kuturyamana nawe.
je nacyanganyikiwe namba ari umukozi w'Imana namba atari umukozi w'Imana ntavyo nzi. Nibagaratiya bibijujume ninde yabaroze uri kuribaza ngo n'umukozi w'Imana gute? Ni bibiri akaba yahoze ari umukozi w'Imana yaraguye. Mbwa icyonzi cyoco ubunyene si umukozi w'Imana ariko akora ubundi bwawe. Icyonzi cyoco iyo prari karashitsa si Imana kuko umukozi w'Imana nushitsa plaza Imana. Icyonzi byo ivyo ari karagira nari kashitsa plaza Imana. None atari kashitsa plaza Imana kashitsa plaza yandi ya diable. None ari kashitsa plaza satanike ninde ari karamukoresha. Uri kurasenga ngo Imana imugwishurire broka. Ati pastor yo bibona nabi ibyo kurambara nibiki broka mu bloke kandi yaswa kurondera namubwiye ukunyene vraiment ni yaswa kukurondera ucumubwira guhamagara police. Ati police nizokunkura eregera mu kisonga yari mu kisonga nyene marezuma ntari kumwe natwe hafi yamukisonga nyene ariko arasenga ngo ngomba kudiscerna hano ibyo bya discernement nga. Haleluya. Hariyo bamwe umugumwe ushitsa ibyo satani yagabiye byashuwe ko mudamu satani yari karamusaba nga kugira mushikire. Hari abantu ategerezwa gucako abo bitwa abakozi biwe bari hano bamwe turigana abandi batura mu mikrofone batwigisha abandi tubana mu makarti. Bamwe muri abo n'abantu banyacubaro dushikira tukunama nga bari kuri nosi bari kuri mission iri claire bazi neza yariyo. Praise God. Bamwe muri abo n'abantu ba traffic inyenyeri z'abantu babigira babizi vyari byo bagira. Amen amen. Ndabizi ngamwe no tanga umwanya gushinyira izi ibintu nkibi nuronka abantu benshi nga ikibazo mfise ni muri vyora indani ni muri abantu biteguye gukasa ibintu nk'ivyo no kwihagarikira kure. Narababwiye Dimanche satani ntazoza nka satani mu buzima bwawe. Azoza nk'umumarayika w'umuco, azoza nk'umutanta gukunda, azoza nk'umuntu akwifuriza iterambere. Mugabo azoba inyuma yavyo azagomba kudetruiza destiny yawe. Imagine araje kuri Yesu ambwira ati Yesu urashonje vraiment toribuye rihindura umukate uje ninda gombe yunguke si Yesu. Mugabo nta rukundo rurimo ngaho agomba kumushisha umugambi w'Imana. Ati rabigisagara cyose rabubwiza bwacu wamfuka mukansenga nzobiguha. Ninda gombe yunguka aho hantu si Yesu agomba ronke ubwami bwose n'ubwiza bwabo. Nga inyuma y'ivyo hayishijwemo ikintu kibi kumushisha destiny. Amen. Nga rangene Yesu ageze ahantu amaze kumenya ayo majwi ari karavugana nawe ayariyo hagati mfinyuma satani. Ndagomba abantu bagira gukarira nkuko ko kwirukana abantu nk'abo ubari bukinga. Amen. Haleluya. Niko navuga hari abantu baza mu buzima bwacu bafise mission iri claire n'ubwoko bubiri. Bamwe bakora ivyo batazi abandi bakora ivyo bazi neza. Bamwe batumwa ama mission mu buryo batazi abandi batumwa ama mission barizi neza ivyo barimo. Akaryo gasanzwe murabona Baramu aragerageje kuvuma Abisirayeli biranka arabavuma biranka hanyuma aca umugambi Baraki amubwira ati Baraki biroroshe rondera abakobwa beza mubashire muri bajya Abisirayeli hama babaseduize bagamane nabo niko tuzomara inkomezi hama tuzoca twinjiza icyago hagati yabo. Abo bakobwa baca baratogwa bashigwa hagati mu Bisirayeli. Burya iki kiganiro Baraki na Baramu bagiranye abo bakobwa ntibari bakizi baratoye gusa bashigwa muri abo hama
baza guseduza abisirayeli bisanga mu vyaha mugabo icyo gikorwa abakobwa ariko barakora bariko bashitse umugambi wabereye ahandi hantu. Amen. Icyo birayita intumwa za Satani n'abantu baza mu buzima bwawe baze gushitsa umugambi wa Satani. Uwashuye kuza akagupropose ngo mubakane mukorane business mujane mu rugendo kanaka. Bigusaba kuba warigishijwe waranateguwe spirituellement kugira umenye abo bantu abaribo ndaza kubwira ingene ubamenya. Haleluya. Ashuye kuza gupropose ibintu nk'ivyo uba emotionere uhava wimvira ngo umuntu mwiza agushaka ko ibintu vyiza wumvirije indani hiwe urashobora kumenya ko umuntu atari umuntu mwiza. Praise God. Haleluya. Abakabiri ni Samusoni. Ambwa ahonda nahasoma tujana hariya muri Juge 16 verset 4. Hanyuma y'ivyo agomwa umugore yitwa Delila yaba mu mwonga Soreki. Uninde ni Samusoni agomwa Delila. Maze abaganwa b'Abafilisitiya baje umugore ari baramubarira bati genda uhendahende umenye aho inkomezi ziwe nyinshi ziva n'uburyo twomushobora kugira ngo tubone kumuboha tumumare amanyama nawe tuzoguha amafeza umuntu wese 1,100. My God. Mviriza babatamantuze. Somera hepfo gatonye bagomba mu promete amafaranga. Nuko Delila abarira Samusoni awaruguru maze abaganwa b'Abafilisitiya. Mviriza bano ni yari affaire ya Delila. Ni affaire ya Delila. Delila yagiye gushitsa umugambi w'abaganwa n'abande abaganwa b'Abafilisitiya. Yagiye gushitsa kuri w'abaganwa b'Abafilisitiya mu buzima bwa Samusoni. Ni nkaho abaganwa bari cyane barabati vraiment uyu mugabo Samusoni aduteje ikibazo. Ni gute twosambura Samusoni? Avuga ati umuntu tworonka nuwo yagomwe n'umuntu ari hafi yiwe n'uwo mugore bacamuhereza amafaranga. Ambwira ati wewe tuzoguha amafaranga genda umudetruize. Muyandi majambo Delila mu buzima bwa Samusoni ntazari yaririmo yarazi neza icyo agiye gukora n'amafaranga azokuramo. Amen. Buri man ibyo yagira byose avuga ati ijya noti ntincike. Avuga ati ndasabye ijya noti ntincike urugabo mpaka ndarudetruize. Udutego twose utuntu twose agira ni gute no mudetruiza n'umuntu yarazi cyaje gukora mbwari kashisa plan y'abandi bantu kandi n'aba bantu ntibaribo. Pastor wakoze ndakunda abantu bisansibe yazanye verse neza n'inkene. Mviriza nabo nyine ntibaribo nabo nyine bari kubashitsa inama z'Imana yabo. Somera ngaho kuri 24. Hera kuri 23. Hanyuma abaganwa b'Abafilisitiya bakoranira gutanga ibimazi byinshi babiha Dagoni imana yabo no kunezerwa kuko bavuga bati imana yacu yagabuye umwansi wacu Samusoni maboko yacu. Urakoze. Aba baganwa nabo bari bafise imana. Yani majambo hari aho batanga raporo. Mwe mwubona ibintu bya Samusoni ngo ni Delila ngo na Samusoni. Si affaire ya Delila na Samusoni. Yari affaire nini cyane. Yari ngabaganwa yarimo ni imana. Havuga ati Samusoni arapfuye. Kwapfuye rero turabizi ko atari kubw'inkomezi. Hari imana itegereza kujya gushimigwa ko twamutembagaje. Hari aho tugeze gutanga raporo. Ati burya cyakindi cyatembagaye Samusoni cyaguye batwara ibimazi babishira imana. Mwumvizi ya affaire ya Samusoni igiyemo Samusoni Delila abaganwa n'imana yitwa Dagoni ihabwa ibimazi. Riko mundaba nk'abantu bari baranyumva cyane. Praise God. Bati rero reka tugende gutanga ibimazi
baragenda barayimazi kuyishimira ati buga Samusoni cyatembagaye cyaguye. Iyo Samusoni aronka aba intercessor bakomeye nteri kugwa igaya affaire spirituelle. Haleluya. Rega byari ibintu by'imwemu biriko biraba. We niwe ukwibaza gusa ngo yari Samusoni yakunze umugore. No, hari affaire spirituelle. Nga iri rembo Samusoni yagyuguruye gute? Wani mana Samusoni usomye hejuru gato baratwereka ibintu ikosa rikomeye Samusoni yakoze ry'imwemu. Hari wandi yo kuvuga secret yiwe, hari nindi kosa rikomeye yakoze. Samusoni yanyegeje information ikomeye cyane se wiwe na nyina wiwe. Biritubwira ngo yagiye agwana n'intambwe arayica, ngo ayishe ngo abigira ibanga ngo yanga kwibwira se wiwe na mama wiwe. Hamwe navuga ati neka passion nikosa nyabaki. Nikosa rikomeye kuko Samusoni na se wiwe na mama wiwe nibo bahetse ayo mavuta yerikakora mu buzima bwiwe imbere yuko Samusoni ayamenya akanayakoresha. Mu byo nzobigisha mu byo gukingira inyenyeri harimo kubaha obedience abantu babaye abikimaze mu buzima bwawe. Sito abavyeyi n'umuvyeyi wawe w'imwemo agufasha. Praise God. Arafata amavuta yica yari temonyaje mu kwica intambwe ntizari nguvu ziwe, mu kwica intambwe yari miracle. Hama hakugenda bwire se wiwe ati twanesheje ibintu bidasanzwe byabaye amavuta yankoreye. Samusoni acyarabibika bacyaribandaniriza. Praise God. Hallelujah. Mwa ivyo nyene praise God. Burya azi ureka ndababwira abantu gituma bara abantu bari très important mu buzima bwiwe. Imana nimbere yuko iha ama condition yo gutwara ayo mavuta ngo yahe Samusoni yabanje kuyaha mama wiwe na papa wiwe. Imubwiye ati ntimuze mugira ibi kubera umwana mwibungenze, ntimuze mukora ibi kubera umwana mwibungenze. Nga ahejeje kugira ivyo agira arabonye amaresultat ngo acyarihorera ntiyanababari. Oro nibo bamuhekeye amavuta ataraba capable yo kuyaheka. Nibo bamweditse mu nzira y'Imana ataraba capable yo kwica intambwe. Nga amaze kwica intambwe aca yumva umenga nzi ibintu bikomeye cyane ko no sharinga iyi testimony nabo. Haleluya. Ngabo ishira kububwira ngo kwereka ingire Delila niya sumuntu yitaye mu mugambi gusa. Cha intambara Samusoni yari intambara y'imwemo kandi yari impikemwe abantu benshi cyane. Harimwo n'Imana. Mugabo Imana mugambi kumwica. Praise God. Rero shakuzana ahantu tahurako hari ibintu biba mu buzima bwawe n'abantu bashuye kuza mu buzima bwawe wowe ukabona uwo muntu mbwa inyuma y'uwo muntu hari ibintu byinshi n'inama ariko arashisa ikomeye cyane yabereye ahandi hantu kandi umunsi wotemba hoba celebration n'amaraporo yotanga kavuga ati wa muntu yafasha abandi kuvuga ubwa kabiri, wa muntu yabatiza abantu benshi, wa muntu yasengera abandi bagakira, twamushize hasi. Bacha hehe gutanga ibimaze ku mana zabo ati ryadiri ryahiye byashobotse twabishitseko. Amen. Vuga ati mubahenuka sindimwo, vuga ati mubahenuka sindimwo, ndiko ndabimenya. Erega ikosa Satani ndababwira akomereye muri ignorance. Utazi ingene ibintu bikora, utazi ahaca, utazi ingene akora, ashoye gushira hasi na wewe kubera amaze gushira hasi benshi. Uzi ingene ibintu bikora, ushoye gushika kuri etape kana kwa cyumenya ati ahagombe hakurikira ibi. Hallelujah. Kubera ikindi ko ndabigisha ibintu. Sindiko ndabigisha ibintu ngo mutinye Satani. Ndiko ndabigisha ibintu kugira mu mugwanye mu muzi. Amen. Hakishu iyo umvise ibintu nk'ibi bavuga ati ngo cyamva ubwoba bwa Satani. Umupeti juu ari ngaho wogira ubwoba bwiwe gute? Satani agufitiye ubwoba wewe. Amen. Utamenya amayeri yiwe, utamenya ivyo agira yo gusambura afatiye kuri yuko utamenya. Nga ubizi utangwe ko umuntu ari très dangereux. Comportement twogiraniye somera
Zaburi 27 umurongo wa mbere. uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje nzotinya nde. Ikintu cya mbere ngomba ntihagire umuntu umwe agira ubwoba ngo ni kubera atahuye ibyo amabanga ya Satani. Amen. Urabizi hari abantu bavuga ati je ibyo bintu by'imhemu sishaka kuvyumva. Nta kibazo utavyumvise nibica bibikuraho ko biriho kandi bice bihagarika gutabira. Umuntu avuga ati je sishaka kuvyumva ngira ibintu biri theologique gusa. Ibyo bintu ngabo je ndankabarozi nani namwe bari umurozi ngaha umenye ko ndakwanga. Ngani baza ko atamurozi arimo nta n'umuntu mbona asa n'umurozi. Namwe nuzonkurikirana amenye ko ndi mu ntambara nabo ndabana. Rega abarozi mwebwe murabafyina ko nani abarozi murazi ko abarozi burya mu bantu mu bakozi ba Satani bakora bari areze. Abarozi barimo kubera iki ishengero ntiriza abarozi barimo. Abarozi n'abantu bakorana na Satani kugira bashitse imigambi yiwe mu buzima bw'abantu. N'abantu baburagiza abantu biciye kuri bo. Satani abaca kugira buragiza abantu. Amen. Mugabo rero nubatinye. Kadabwira Imana. Umurozi abonye uhagaze mu kwizera utamutinye. N'ibintu vyiwe bica bigutinya. N'ibikoresho vyiwe bica bigutinya. Dawidi yavuze ngo uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje notinya nde. Bagati ndase kujugumizwa n'abafo prophet, ndase kujugumizwa n'abarozi, ndase kujugumizwa n'abapfumu. Ujugumizwa nabo gute? Enda kubwira umunsi wagurutse ugenda kwevangeliza umurozi tinenge kubwira ubutumwa bwiza. Urazi ko atoshobora kukuroga. Igituma atoshobora kukuroga niyo boldness ufise. Nuko kwizera ufise muri wewe. Praise God. Dawidi ndamukunda yavuze ngo nayi ntambara zosagaza zikangwanya sinzotinya. Ati mbere no hagati muri yo ntambara norema. Ibi ndiko ndabikwigisha kugira ngo ubu mugabo ashitse. Je niza ko turabatabazi b'abantu kanaka. Je nize ko dushobora gutabara agakarici wayemwo. Nize ko dushobora gutabara societe ukoreramwo. Nize ko dushobora bose bashobora kubasinzire batazi biriko birabaho hano. Muga akaba umuntu umwe azi ibintu by'imhemu bikoreka aho hano. Akabaza ati nga samategeko gusa y'ivy'umubiri karakora. Hari n'amategeko y'ivy'imhemu ariko arakora. Ngaka ari umuntu w'imhemu nawe nyene ashobora kwangaja iyindi tegeko ry'imhemu ridetruiza ryari ndi ryambere. Bugati ndumutabazi w'umuryango wanje. Urazi umuryango gupfa utagira gitabara. Umuntu agaguruka agakura umwe akica uwundi agasubira uwundi ukijijwe uri muri uwo muryango. Amen. Je nafashe ingingo atabihevye ni wapfa. Kandi ntumpanure kuko biriva ngo umuruzikazi ntakabeho. Ni bibiri arihana cyangwa arapfa. Nuzonkurikirana vyumve urihana cyangwa urapfa. Ni bibiri. Abati pasa none nta nufize ubwoba boca bagukoranira nibaze bakumbe bazana na Satani. Mwemwe rega nubundi rega ndabizi ko ndondeko. Cyane ko ndagenda hano. Mwemwe yarambwira ikintu. Hari akararo gato usanga rakikibaho muga musa runogo runini. Mbona umugabo wa mbere araje arawuciye kararenganye. Nanjye mpagaze ngaho nanjye ngomba gucako nkigira ukuguru gucya. Mwemwe cyane mbambwiye mbega urazi kuri mu Satani arondera. Ndabaza ndakura ukuguru. Sinora bakujya afise ibiro byisharenganye. Jewe noza kuruca ngaho hantu ndashobora gucangwayo kandi cyari kiroho kinini. Cyabati mwemwe yurakoze. Cyandirondera handi hari inzira ndahaca ndarengana. Ubundi ntabwo bavise ngo yovyumva cyangwa ngo yondondera. Nari sanzwe nzi ko ndondeko.
Haleluya. Igitumye Satani ategura imigambi kandi akayishisa ku buzima bw'abizera nuko benshi batariko baramugwanya. Birivuga ngo ibigwanishwa by'intambara yacu si iby'umubiri, si ibyo mu buryo bw'umubiri, ariko bifise ububasha bwo gushingura karimbi. Igituma ashinga uburimbi ku bana b'Imana kandi ubwo burimbi akabushitsa ni kubera atawuri karabushingura. Bari Imana, iyo ndiko ndategura gutya igisirikare nka mwebwe, sinifuza ko notegura abantu gusa bikingira. Ndanashaka gutegura abantu bataka. Imigambi ya Satani barayataka. Uravyuka mu gatondo bataratangura gushitsa imigambi yabo ku buzima bwawe, ukayisambura itarabishika. Aniho ntangura kuzana abantu ahantu batawuri cyari cyo kwicara ahantu atari karasengera umutwaro, mugari karasengera destiny yiwe. Hari umuntu akubwira ati ngo je nagiye mu masengesho ndabura icyo senga. Byagenze gute? Niho ntangura kuronka abantu bicara agasengera destiny y'abana babo, akabasengera, akamara umwanya muri prayer ariko arasengera ama destiny y'abana babo. Amen. Aniho ngira ahantu nkatangura kuronka abantu yumva ko ukwezi kuratanguye mbwa sinokure kuko nyene, kuko nabandi bafite ibyo bateguye kuri uko kwezi, nkabisambura hama nkubaka ivyanje. Reka ndababwira Imana, isengesho mu isi impemu ni nka bombe. Isengesho mu isi impemu ni twebwe twenyene muri no siboneka dusenga nitumenye ibibaye mu isi itaboneka. Mbwa nkamweje gusenga wegeye Satani ukamubaza ati habaye iki mu bwami bwanje, yo kubwira ati nimba ari umwanya mubi watumereye nabi ni umwanya umaze kurasenga. Intaye nyinshi maze kumva iyo ufashe umwanya ukurasenga, nicyo gituma nicyo gikorwa Satani yanka cyane. Sinzi ko birabashikira igihe uprogramme gusenga hamaza mu yindi programme yica gusenga cyane ukiyumva nabi. Mbwa ivyo vyose hari umuntu abizi ataratoye inkoho none agomba arase. Mbwa twokora gute kugira ngo ntarase? Twokora gute kugira ngo ntagire bombe iva mu ruhande kw'abanzi mbize muri kayacu? Praise God. Mbwa kumusirikara arabizi ngo teke ndiko ndasenga hari ama destiny y'abantu ndiko ndasova, ndiko ndasenga hari ama pra satanique ndiko ndica, ndiko ndasenga hari ibintu Satani karategura ku miryango kanaka ndiko ndica, ndiko ndahagarika. Haleluya. Ubugiye Satani natega ubwoba n'abantu baguma bavuga amajambo, mbwa aratega ubwoba n'abantu bafite video prière consistent, basenga bakabandanya kandi badasengera gusa muri vide, batari abantu gusa batazi ngene ibintu bikora. Urabize yiga umuntu ahaguruka nasenga mbere gasenga n'isa yose, mbwa umunsi wiwe ukabona ko yawuretse uko nyene nta kintu. Reka nababwira Imana, nta munsi wirebanga, nta sayirebanga, nta munota wirebanga. N'ubwami buri structure, n'ubwami bwubatse butegura ingene buburagiza abantu b'Imana ku mwanya ku mwanya. Ngo aho nyene turaca tukarengana kubera iki? Amasengesho yawe cyangwa yundi muntu yagusengeye. Mbwa ngomba kubwiye ngo deke utari umuntu ahagarariye ubuzima bwiwe asenga kubwo ubuzima bwiwe d'une manière générale, umuntu w'Imana usa n'umuntu yishize ku isahani ya Satani. Haleluya. Hoho biri grave gose iyo ushize ko n'umwanya ukavuga ati ndisonzesheje ndiko ndasenga. Nimba ari ikintu ubwami bw'umwijima butinya nigo umuntu astanze sacrifice yo kwisonzesha ariko arasenga ku bintu kanaka. Amen. Mwibuke ubwami bw'umwijima bwo buratawuri cyari cyama sacrifice, kandi sacrifice si nka gusa iciwe igihe wisonzesheje ni n'amaraso yawe utanze. Haleluya. Igihe ufashe umwanya ukisonzesha hamugakora, ndabwira umuntu ibintu by'imwembe bikora cyo kimwe byose. Nabo nyene ivy'iwabo babitangira ama sacrifice, barisonzesha, baratanga ama sacrifice kanaka kugira barabe ko boronka inkomezi zikwiye zo kudetruiza abantu kanaka, cyangwa ushobora guhandaringa amasengesho y'abantu kanaka ababuza gukora ibyo bagomba gukora. Ngabo nayo wacu naje gukangura, fata umwanya, tanga iyo sacrifice, senga, fata umwanya,
jya mu karotirete k'iwawe sengera ubuzima bwawe uzotanga bari Imana nyumviriza abantu Imana hako Imana itegura ibintu binini cyane ku buzima bwawe hama ntuzobibeho wopfuma utanga ikiguzi ukababara mugabo ukazoshika ku vy'Imana yaguteguriye umunezero wacu muri nose uhagaze mu guhagarara mu vy'Imana yaguteguriye kuva ku inusu utabishitsemwo kubera ko Satani kintu kinambabaza urazi kuva mu isi udashyize ku vy'Imana yateguye kubera Satani amen cyo gituma Imana yarabwiye abisirayeli yarabwiye ati muri kiriya gihugu muzosanga abanaki abafeizi abaheti n'abandi ati mugabo ikintu cyambere yababwiye ngo ntimuze mubatinye muga Imana yarabibabwiye yambwiye ati muzosanga y'abansi bayo mugi cyababwiye ngo ntimuze mubatinye nanjye ndajikubwira ko hari y'abansi aho hanze ishi mwijima irahari mugabo ntubatinye mera nka Dawidi uvuga ati uhoraho niwe muco wanje n'agakiza kanje notinya nde mga Imana yabwiye gusa ngo ntimuze muyatinye yanabwiye ngo nimwagerayo mwice bose atakigongo mukomvomvore bose atakigongo mga urazi kubera ikosa abantu bamwe mu Imana bakoze kubwo kudakora ivy'Imana babwiye je no gukomvomvora amahanga uno munsi sira cyari mu ntambara z'ivyo bintu hari ivyo twumva Gaza hari ivyo twumva mu Bisirayeli nidukomprene biko biraba mugabo vyose byanditse muri Bibiliya hari umuntu kanaka yazigurije abantu kanaka gushika uno munsi bica biguma uko bimeze gushika uno munsi mu buzima bwawe ukaba ukeneye ko generation zo gukomokako iba mahoro sangangura ibicaniro byose sangangura ibintu byose antuka ntihagire tashe usigira abana bawe bazokwikira amen bani Imana je namankunda kuvuga ikintu ni vyiza kubaho wiyumvira bazogukomakako ni vyiza kubaho wiyumvira generation zo kumomakako ibaza intambara kuragwana uzisigira abana bawe ndakunda Dawidi bivuga ngo Dawidi hari gatashitse kumuga intambara yarazigwanya zinesha Salomo inyuma ya Dawidi ingoma y'iciba amahoro haleluya none we kubera iki umwana wawe uwo musigira ibintu kanaka vyakunaniye haguruka isonzeje ni wikunde haguruka senga ivyo ubona bitagenda neza bihagarike ukiriho hari igihe atonakizwa na kantu mvuye kuvuga muga birashika nani bishika nturubona iki umuntu papa usanga nimukozi w'Imana ugasanga n'umwana wewe ntiyakijije ibaze rero wewe biri kwira guhanga unakijijwe hari ibintu byiza guhagarika wewe nyene byiza guhagarika wewe nyene ati pastor biri tafu rikiguzi plus biba tafu plus utegeza kuri ikiguzi gikomeye amen ugate bazonkomokako nzobaraga akaruhuko abazonkomokako nzobaraga akaruhuko cyane ugate bazonkomokako nzobaraga akaruhuko icyambere ntubatinye hama icyakabiri ni sengesho ngombe ndabahe muzuhore mugira igihe muhuye n'abantu yari abantu bari kwarinjira mu buzima bwanyu faut pas kufa kwimatanya n'abantu gutyo nyene faut prier ingoma za mbere z'abami igice cya 12 umurongo wa 16 abami ba mbere ingoma za mbere z'abami donc mu ngoma ingoma ya mbere igice cya 12 umurongo wa 16 bukeye abo b'Abenyamini nabo bo mu Bayuda baza kuri Dawidi aho yari muri rya senga ego Dawidi arasohoka arabasanganira arababarira ati namba muzanywe n'amahoro mbiriza arasohoka arabasanganira mugace arababaza ikibazo ati namba muzanywe n'amahoro muje kuntabara mukaba muje kuntabara umutima wanje uzomatana n'yanyu umutima wanje uzomatana n'uwanyu ngira ndangize inyigisho yanje unyumvirize neza naho namba muje kundaha ariko namba muje kundaha ngo udaha umuntu muri uvira arivyo kuza kumukuramwe amajambo kuza kumwabura kuza kurondera amasokere yiwe nimba muje kundaha ngo mundangire abansi banje kugira ngo muntange ku bansi banje kandi atakibi nakoze
kandi atakibi nakoze ku mana yanje. Imana yabasokuruza nibirabe Acara basengera ngo Imana yabasokuruza ibirabe hami ducira urubanza. Amen. Context nga Dawidi murazi vyabaye, Sawuli aramuhiga, Dawidi acagenda yinyegeza ahantu mwisenga gibuye kure. Nga kubera Dawidi inyenyeri yiwe yari kwiraka cyane, abantu benshi babiseri bava hirya, bava mu gisagara baza bamusanga iyo. Mugabo Dawidi arikeka ati abantu bose bariko baranzako baza basanga muri ribuye, harashoboka ko hobamwo n'intumwa n'abantu bataje barondera ineza yiwanje. Acabona ababenyamini baje bari mana aya makenga ifo ko muyagira. Biriba umunyabwenge Samuel yavuze ngo amakenga nagize inzu yanje. Kubaho mu buzima atamakenga ufise si vyiza. Amen. Dawidi arabona abasoda ba mbere babahizi barabadondekanya, baraza arabaraba arabakira, abandi baraza arabaraba arabakira, umugwi wundi ugira gatatu uraza. Sininge ntamuje makano ati mbega abantu baguma banzako bose barondera kuntabara cyangwa harimo abaje kundaha. Igihe gitangagire ku bana b'Imana bavuga byose, birekura byose, bakira bose, n'akantu kabaruka mu mutima ati mbega abantu bose ni beza, bari mu ruhande rwanje cyangwa harimo bagomba kundaha. Haleluya. Dawidi acarabegera cyababwira tumviriza, nta kibazo ndabakira, muga ngomba mwanze mumbarire, muri mu ruhande rw'abaje kuntabara cyangwa mugomba kundaha amajambo, cyangwa mugomba kuzondangira umwasi wanje iyo ninyegeje. Murumva ayo makenga ya Dawidi? Icyo nkundira Imana rero, utanguye kugira amakenga nkayo, ni Imana itangura kwishura no kukwishura abantu kanaka. Ibintu udafise ko amakenga Imana izokwigera ibishura. Ibintu utari kurasenga nubona nk'ubu aje mu buzima bwanje, reka mfate ko ari umuntu mwiza, reka mfate ko ari mubi, mwiza we nta kibazo. Haje umuntu nkayeme mubi mu buzima bwanje, hanyuma jewe singire iyi ntuze y'amakenga, iyi nyifato y'amakenga, hama ntangure kuja imbere y'Imana avuga ati Mana uyu muntu ni mwiza cyangwa si mwiza, njyane nawe cyangwa si njyane nawe. Atacu ndabikozeko Imana yo nta kibazo, murashobora kujyana kandi irabibona. Mugabo kubera kutabaye careful ngo usenge hakiri kare, Imana ikubwire about no muntu, urashobora kwisanga umuntu wita umugenzi wawe ari wakudetruye ijejo. Praise God. Okay, Dawidi rero avuga ati okay baje nabakiriye, mugabo ngo mbesenge Mana. Acha bashira imbere y'Imana avuga ati Mana, aba bantu kuvyukuri baje kuntabara cyangwa baje kunyereka abansi banje. Praise God. Mugacha babwira ikintu gikomeye cyaka ko kibabera indicateur. Acha babwira ngo nimba mwaje kuntabara, nimba mwaje mu ruhande rwanje, umutima wanje uzomatana namwe. Kadabwira Imana, ibyo utazi mu mutwe umutima wawe urabizi. Munyumvise ama information utafise ko your spirit irayazi neza. Ibyo ntazi kuri yeme aje mu buzima bwanje nivyo, nga ibyo ntazi kuri we imwemu yanje birabizi. Rero kenshi imwemu yacu hari gihe yanga kumatana n'umuntu, mbwa twebwe tugomba twimatanya nawe. Dawidi yavuze ngo nimba bazanywe n'impore umutima wanje uzomatana nabo, atariko nimba batazanywe n'impore hari ico nzobimenyera ko umutima wanje uzobarojeta. Ndabaye ibanga, hari umuntu muhura yari mwiza reka gupropose ibintu vyiza, umutima ukumvura murojese, naje kukwigisha izera iryo jwi ryo mu mutima. Yacurindira profete, mufise ibibazo byo kurindira abandi bantu. Dawidi yavuze ngo nimba bazanywe n'amahoro umutima wanje uzomatana nabo. Hari umuntu wumva ukanagerageza ukabiforsa ukumva umutima wawe umuja kure, ibirenge bikaguma bijiyari, umutima wawe umuja kure. Dawidi yavuze ati iyi ni indicateur yo kumenya abantu baje kungwanira cyangwa baje mu ruhande rw'abasi banje. Abantu benshi mwatoreye mu buzima, mwase kumvira ijwi ryo mu mutima, nibo bazanye ibikomere mu buzima bwanyu. Umutima wanje uzomatana nawe. Ushiye kutamenya ko umuntu ari umurozi, nga umutima wawe urazi ko ari umurozi.
impemu yawe irazomeye ko ari umurozi. Uje kutamenya umuntu yuko afise ishari. Muraza abarozi bari ubwoko bubiri. Abarozi babipratika n'abandi barozi bari muri training yo kuba abarozi. Bafise ishari ryarindi ebana. Vuba bari mu kubatira. Umuntu rero yishari biragoye ko urimenya. Umunyeshari rero yona kwereka ko aryohewe, yona kwereka ko ibintu bimeze neza, indana ariko arapfa. Reka ndakubwira abo bantu ngene uzobabona. Umunsi Imana yaguhezagiye cyane niwo munsi bazova mu buzima bwawe ko bazoba bayidese. Hari abantu Imana itangiye ikuduza ucucika sije y'intambara kuri bo. Baca bumva umenga urumva ni nko gupfa kubona uri kuraduga nabo bashaka kumanuka, ni nko gupfa. Bamwe ubona gusezera atacyo mupfuye. Kubera iki? Yanka kukubona nyene uri kurashininga kandi yagomba kugira ishari ryaramwisha mu mutima. Amen. Nga Dawidi avuga ngo nzobamenya umutima wanje ni wamatana nabo. Kuko umutima wanje ni wihenda, umutwe wo kwihenda. Ivyo bariko baragira vyombesha. Nga umutima wanje uzomaha information isure. Mugabo rero amaze kugira amakenga icyangiwe muri histoire bivuga ngo mpemu w'Imana yaciye avuga. Acha aravuga uwo mwanya nyene. Umuntu umwe muri mubo bari kumwe na Dawidi acha aravugishwa. Acha avuga ati Dawidi ntugira amakenga kuri abo bantu baje mu ruhande rwawe baje kugufasha. Imana yopfumbi gukosora wagize amakenga akutayagira ukagwa mu kinogo. Darangije. Nimuhaguruke dusenge. Nimuhaguruke dusenge.